Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan angkat kayu. Angkat kayu, kayu tala, orang Jeneponto sebutnya kayu tala, orang Makassar bilang kayu tala. Ini masuk di hutan-hutan ya. Ini kita sama Sila di sini. Itu jalan poros di luar. Iya. Kita angkat kayu. Ini jalannya sempit. Jadi memang butuh perjuangan kalau orang di daerah sini tuh untuk angkat kayu, Bos. Oke, saksikan terus videonya. Assalamualaikum. Jadi kayu yang kita ambil itu agak jauh ke dalam, saudara, ya. Itu naik gunung turun gunung. Ke kebun-kebun. Ikuti terus perjalanannya. Pokoknya seru, Bos. Nah, ya. Ada, ada, ada. Kayunya di atas sana ya, yang di atas gunung kayunya. Jadi ini konsep membangun rumah masih tradisional sekali ya, karena kayunya kita harus cari ke atas gunung, di gunung sana kita cari. Ini masih bagus karena motor masih bisa masuk. Saya pakai motor metik ini. Nah. Nah, ini yang mau diambil ini. Temannya ini, temannya. Salah sebut ya, Alif, nih. Ya, jadi karena motor kita kesulitan masuk, Iya. Ya, kita jalan kaki. Kayak, ya. Motor parkir di sana. Iya. Pokoknya kita explore dulu ini, anu, tempat pengambilan kayu. Anak kayu tala ini cukup mahal juga harganya kalau kita mau beli, 175.000 per meter. Ini itu salah, sila. Tapi anu, saya lihat, Pak. Motor Grando yang paling ini. Motor Grando sih, motor Jupiter kah? Nak jenis Jupiter kah? Mana Jupiter nak? Iya, cuma kan. Hei. Selesai. Oh. Ini jalan kaki, olahraga tuh. Olahraga. Kita jalan kaki ke atas gunung. Nah, sudah ada tanda-tanda tala kiri dan kanan. Assalamualaikum. Ada, ada, Kak. Kak sama dia pergi datang Makassar tuh. Iya. Iya, iya. Siapa? Sama kita. Ada itu Rusdi. Oh. Yang tinggal dulu, lihat, Pak. Yang jak saya? Ya, di situ. Ih, kemana ini anak ini? Oh, itu kapan di atas ya? Iya. Ih. Iya, iya. Ih, balik juga Grando besar. Ini minaknya. Kira-kira. Makana lagi motor Jupiter MS kah? Nah, gimana Jupiter kan? Mana tahu bodoh. Iya deh. Ini Grandonya. Hei. Hei, ngeri, ngeri. Berarti situ simpan. Tapi kenapa tidak ada tanda-tanda kayu na masuk lewat sini? Gimana ketahuan? Iya. Harus tuh kering. Oh, iya. Oh, siap, siap. Makasih. Iya, keren. Lihat ya, jadi itu tata krama orang-orang Makassar itu. Bayangkan, kita ndak bertanya saja dikasih tahu. Kalau di kota, kita bertanya dipattolo-tolo. Kalau di kota itu kita bertanya dikasih bodo-bodo. Kalau di sini alhamdulillah kita ndak bertanya pun dikasih tahu jalan yang benar. Hai. Oh. Kita sekarang sudah berada di puncak ya. Ketinggian kita poso, guys. Sama Om Sila di sini. Yang punya motor rambut sepotong ini. Cantik betul, eh. Belum se're to. Pambanyalo, boy. Itu. Yes, so. Ya. Ya. Sedikit lagi kita akan tiba. Iya. Jalan sote kan ya? Jalan sote. Nah, sudah kelihatan ke sana. Ayo kita ke sana. Sekarang kita sudah tiba. Masih ada Yalle ini sama kawan-kawan ini. Dan keluarga. Poso deh. Oh, puncak gunung asli lah. Tercantik maksudnya, tercantik. Ini adalah pengorbanan orang membangun rumah ini di Jeneponto. Ini ada di Sirua. Sikit deh, mau kau ngapa ya? Kita berada di puncak gunung di Bontoramba ini ya, Jeneponto. Nah, pakai motor begini, Bos. Istirahat dulu. Iya, nyampe-nyampe bilang jalan sesena. Enggak mau. Iya, cece. La'bisi lari kelas 10 nih. Junior Pacido. Tenapa kuhubungi di mana ini, Sira? Mereka mana hubungi? Mana ada supaya bayar pasar tena gappa. Kamu tuh las-las aja ya, padahal. Power apa? Power apa lagi tak bisa nih. Kalau daster ya? Satu lagi. Terus sawah. Cece. Tapi kita anu mah, tange. Nakke bunga sanyupoku ka patampappa iya. Banyak na kuai. Aduh, mantang. Punna biru le'baki tu lamung, na ero' ngupa. Nah, ini bilang mama ngeri cek deh. Dasar apa kali warnanya? Iya. Sessa aja. Ini goblok aja lah. Iya, Bang. Balik pagi deh. Pasangan tujuh bilangan aja. Ini kan tayang, nah. Ambar ri bapaknya Ali. Luar boko. Padahal di depan dong kasih tahu. Iya. Terus tina lah, bengkol dari mana boko? Jadi, siapa tahu hari ini. Dalle ka se're batala. Berapa menang? Apa ibana ya? Bali tajo pakande kadi? Hah? Kaluru. Iya, kalau kaki mengencing, ombona kena sure. Kata kana apa maballi? Iya. Tempe balleng ya. Kenapa mau bungkus balle? Nakke sesuai request. Enggak usah lah. Oh. Siro mae nikki tu anu. Angku lupa nakke mato malambatara, cinci dong orang pukul mati. Lupa mati naung. Gak ada langit tadi. Hah? Iya, jangan kioka. Andira, Mira, nih, kemai pole. Bukan kurai mo nama nia anakku, cak dia mana boya. Dengan lalu tara ke kanan lalu nunggu mai. Ih, betul nunggu mai, mana apa gua betul kita nganu. Tengku sih. Tetap musuh mi. Coba tantu di bangun nunggu mai. Oh, tantang pada belum kumba sempade. Kemana pau waktu nikang? Allah lah dapat tama ya, sungguh. Garui. Mana masih juga di? Maka saya ris tau tanda patar ya. Maji motor. Jadi kita raji kan dia ka mbattu nunggu mana tu. Ini, ini. Anu ya. 10 pokokna. 15 sa. Telana. Basah. Iya, garing sama kejor. Iya. Apa rari kalor, Kak? Kalor lah. Tua. Barang ni rimpun tau ri bawah kodi. Hah? Kodi. Kodi. Mana apa di parimpu punna? Tappu ji. Tappu ji. Mbah, dia kecurut, kecurut. Ini di tangan ini sikap. Sikali tallu maki nika. Iya, nakka mako, pinawangko. Onora, lalle, pona dia 20 meter, lalle, na, lalle, diangkat itu, boko. Tojenga. 20 meter. Lalle, 20 meter. Jalli jo, injo role, bodo iya. Ya, jadi kita pulang. Hai, kalau ya, lemas jalannya. Hai. Ada, ada. Ya, kita pulang ya. Pulang. Manggang kita, manggang ya. Memang ja. Siapa anu, siapa batang tong? Nah, taruh juga. Sekali mantu mami tambahanna. Tambahanna waktu. Anu pole maksudna. Itu baji'na tau punna lampa pi wattu. Kalau mak nih, kalau lupa gitu, lupa anu, Ali. Aja lah. Gua kira sirana kan. Dia nyuri boko. Nasi ini nang ini pasti luru pisilat. Yuk. Wah. Jai apa? Anre. Tena, cicci jai. Cicci'na ya. Apa aja? Kakak ya penuh ya? Kamu kurang naung, Mak? Insya Allah mau kurang makan masih lah. Ya, mau lah, karuel lah. Iya. Iya. Ya. Terjadi insiden jatuh. Rate ri Bukkumbang mo. Paling muko. Iya. Ya, paling ini kan pasal kan takut. Apa tuh tak le? Betul. Nyangkeki, sekarang kaki, bro. Ini apa? Lari pertama. Kan tukang anu. Mana tuh? Mana sekali? Ini kan yang awalnya kan. Sudah sampai di jalan raya ya. Sampai keluar. Di puncak itu kata ada kita, guys, ya. Di puncak gunung itu kita sampai. Kita sudah di jalan raya. Oh. Kasi matu pada palari. Apa? Mutta. Kasi matu palari. Sebenarnya injo kayu mange-mangeang, jadi siapa injo nyattu berbahaya. Jalan pulang kita. Pulang, sudah selesai. Terima kasih ya yang telah menonton. Inilah susahnya bangun rumah di kampung ya. Jadi tidak semudah di kota. Jadi ini namanya bangun rumah hemat biaya, tapi hancur di tenaga. Hemat biaya, hancur di tenaga. Kita bawa ke kampung sini ya. Namanya Kampung Baraya. Desa Bontoramba. Taua angka' kayu katte soti-soti. Talangngurei. Iya. Kasi kalarre punna nibali. Nah, nyoki na male terlambat. Iya.